Tamo, mama udah yang kuire. Aku yang ini tiru sirat. Ngai ko, wa mahai ge ko. Mama do akoi ni ge ko, telanga loba ala pa de chaki, yam chuna halakani. Tamo, no karena cure. Mama cola mani aku mah chatin pura tiru sirat. Cholloida, mama isori dum achawada lay. Tumo. Lengi masih amasung mabaga hanya kibagi matung ina makoi masano pe bemsa amadi wangden haba makoi punuma dilen mayumda tinbala Beba aina tipin danalgi angobaga tanga hapani adu sifadana sanaga law hamga haba wangden weni sangwal taptose bemsa na wong haba tungda haba amadi wangden makoi ani yumda tarak layam Wanglen chak loire, akoi bane gi pukhamani ko putho adugai sing jaro. Tamo asida lele bukan. Wanglen nangon thongi chawi awa natra. Oh tamo yawi. Ngasi dia gi practical exam lebanina, ai nangon da school da lowa lakpa ngamaroi. Ne Atombigi Saiyon pani se selere, moi lai pana kamisene. Sahi ani muki matungda nenatambi masanupi ama phangjarami Sangom si thakto se thobisina ase sangom thakpa se mi pak phangna pote nang panganu nangi damakta mamana sangom si lawrim ni brain phana maidana ina ubo kudingi ne masing ase sabaga dum tawdana le na thibo dum jam chari kai gino ha noi na tina ni se sabaga thakpaga se dum tawna le ba le biranu akoi dum siga noi le dana ne akoi wa yam sile yu noi le dana akoi yam wa sile mase masati ura phungi pam jaw sile mase phugi ge mase aina ne aina phusi ga nang ne ya ba dana he takhoba nang na thibong do khaga jai bana thibong do adu sab phangjaroi hai sin ko nenatombi na pot lay batsat pakanda wanglen do maki minay amagumna siginarami pot alumba angang do thanga uhalam numitugi numidang waramda sanjit amasung khaba makoi ani turen mapan ronda hajik lang batsalam aduga makoi ani sumna wari sanaram Khaba, mafam se yam ing taptra, aduga phajasu phajadra. Au yam phajai. Ngakoi Sanjit, nang ngasai ngada wa mahagani ado kaino. Harodana. Adu buro, noi magi mamanabina noi mada hangbada nang laiba ngang se kanano. Akoi ga laimina ba angang ya khumi. Yamamro, sewa nenda hayo nuko manungai roi.